UMkhandludolobha iNelson Mandela Bay uphume umkhankaso wokunciphisa isibalo sabantu abatheleleka ngegciwane iCorona. Lomkhandlu ubalwa nezinye izindawo inesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe ileligcwane. Iningi labo lizinze elokishini iMotherwell. LoMasipala unabantu abangaphezulu kwenkulungwane asebetheleleke ngaleli gciwane. Ukhuseleko lubekelwe phambili. Ukhuseleko ezindleleni ngoku luthetha ukuba makunxitywe imask, kusetyenziswe isanitizer kwaye kubekho nje abantu abambalwa emotweni. Abakhweli bathi umsebenzi wabaqhubi bezithuthi zikawonke-wonke uyancomeka. Into ebalulekileyo ukubana abantu bazigcine besemandleni. I-immune system yabo, I don't know ndingayibiza ngantoni ngesixhosa i-immune system, but bazigcine is-strongo, and then whatever that may come, they are safe because the immune system zabo is safe, is perfect. I-sanitizer zikhona, nathi ke imask sizinxibile, and abagcwalisi igap zikhona apha emotweni, so ukhuseleko lukhona. Abaqhubi bathi ibiyingxaki lento ekuqaleni, kodwa ukuzikhusela nokukhusela abakhweli yinto yokuqala ngoku. Ya injalo yonke into nayo. Ya nayo sanitizer. Ne mask ndiqinisekile bazinxibile bo. UMasipala uthi ulungele isigaba esilandelayo. We are very happy with what we have managed to do so far, even though the numbers keep growing, but we have systems in place to make sure that whatever happens, we will not be facing it with a crisis that we cannot manage. And we've looked at all the options in terms of isolation sites. Everything is ready. We have enough beds in the city. LoMasipala umbaxa uthi uzokugxila nakwezinye iingingqi kuqukwa iZwide, kwaDwesi kwakunye neGqeberha. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji, eBhayi.